Hah? Besar tahu. Kamu mantap belum? Ayo, mana boleh? Mana mangka? Ini. Oh, proses mama sih bisa sini. Sudah sudah makan. Kami gas perlu asal kami gas bawa ke sini kerana. Jadi itu tak sorry right? Oi, pilih yang. Sedang naik. Mah, dosa itu sudah mana kau pun sama lah. Kena protokol berhajar naik. Punjat koi. Injil tu kata. Đây, đi khai. Với con to. Asa pun kat tiga nak. Kalau masa pernah kau sebab umat di dalam jalan itu. Ini bukan tamkah. Selama di Ada nak bukan? Ramona. Ini mung tama. Very good. Hindi. Hindi. Ini mung tama. Hah? Amrita. Amrita, dah. Sampai Amrita. Apa nak Amrita kalau makan deh? Hindi. Kangen politis ka deh. Ini mung tam sa deh. Kodam joy. Wah. Ya, Pak. Ani yang salah dia tikangai, antara ni buka, dorma naik dia dorma, bongka, oila MLA, CPI oila MLA, enggak dorma naik dia bongka. Mungkin mo? Asa purno raja pra. Nong tiri sawo ko kombolo khatar bakalang katni. Doctor Bijoy Devrama. Bahai mata khana ro. Tung thoka. Jinum ba khawa puriskar ungkha. Jung ba masing jong ma thaya komol ro maya mangkha. Hamza kata sibai ro rikha. O kamin mung tamo. Asa pernah ada parah. Bogo boda kalai bogo kugo Komalpur ni. Komalpur da kalanya Salema. Komalpur mana Komalpur itu Salema kayak enggak tanah itu ada. Di situ Komalpur Salema ke blok. Salema blok. Tini Kita jangan kita ada. nong tini sapai nong subai tong pai dabu. Bo to dabu bo saman khama khai to dinim baba nim bagai. Abai khai porti bosar ba khata asare ra pore jan khai bo khata kolam dikha. Halai masaya mane ja tau masing ra ba ri tong bang man bagai. Tau burung joto kusi hamza paikha. Barona. Tini phane mung daman. Oh, Bor di Joy Burma. Bo phai tini abai khai tini kami phai mane dikha ri tong ba khata kolam ba dikha. Hamza paikha ra. Ya mana ra bo. Di masuknya ke saya cuma ya orang tahu bisa arang hai mat tunai khatung thoma jahata Tini mung kai. kai cantik Abo ka asa purna ruaja kami. Abo Komalpur sub division ni Dolai district Komalpur sub division kelaikha. Sare malayoi mendi diklai oro mai hapayo agam hacuk besoro. Bolong pocaro sini Tripura kami abo Tripura hodani kami abo tini ongka ani baba kimani bisi baka engkai bisi brumno chung baba kimani salno borom digoi ya chugi achini borno chung chubachuru chinu kongni simi engkai ja sungai bodol borno kata kolam bago engkai ri kutumlo bago awal coba tini
taklek bakha chokha je asapno ruwaja parawo phayo aso kamiyo phayo paraya kamiyo phayo baksne hneno chungtini oro sokpai kha oro agresim luwa jewan argoi baik disiplin khai ini bagaikan oro 75 acu pakai mas foto pun itu kita orang 75 বা 80 nukung tong family tong tar nukung tong kita sungai bodol tong kai borok no sungai bodol no kolom tai khata bakha tai okra chakra no bono kai kai kombol ya fakatini ingke asa pun ruwaja kaisa apni kaisa special kaisa khodol tong ani bukhawo tani hingga abo jehu chini dofani khorsa oro borong gunang dosor deb bo siam to pro ang bisi mutumaya abo ya abo mutumaya to ka o samay to nini abo pura disturb area to mane bolni bororo akar to mane disturb area ek to mane okay o jaga chini kami bising am cherogo jaga chini borok kha babaisa nini security force bai chabi jago bolong borokno chubaw hinoi eke borok khai borokno silani bukai borokno sokramoi bongni ani rang rok bairung rok nawo tam khlayo bongno maimi sone tam thugi samung thalna bagai tam khairibo rostan khai khor makhane borok tam khape ke asa puno ruwaja kami o bisio khorokni borokno borok kuno bolongni borok boya kusta boya ekam kaham kurung tanggo itu chanai ekam borok bigra family na borok kasaro masa manung ya mang tongde omol ta hang dai mo sano ko buha jagon borok oso chung kuning katham borok khorok tam khoroguri borok injur dukha civil injur dukha chung korong katham borok agli nugoi belai khle bukha khamai chaka je ablai mukha chung mak khlai nai kana obrok ni right to life kai tong Indian constitution right to life obo to borok nong without any tam karon sa bowling borok boya tam boya Indian citizen bo bigra khorong manu kintu boto Indian citizen ble agli khorsa borok ba dili ni khorsa borok ba jekuni jaka khorsa borok Indian ni je mantai soktai je bini right to life bini motong abo ge boja bini pare bailu khai jaka borok poko butha kan without any tam region sara tam ko sara kuno tam kurui bon yago sile pathan kusta kurui bon borok ne phare bon butha done osong fight le akoi chung kamu fight makhlika osmai tsf ni tomane romani dia purma present tomane ofrang tsf ni advisory board ni chairman tomane amno pula politik sok phari chung masuk makai nai apply sin tong maya chini borok kami amchani borok usle sato pitu flight to mutha sato mana beklang ba kerong ni reti kurang play obo chung bos nai mia chung tam khan ke space khlai lo beklang hame mai pro osme tapuni justice je suasis tola patro bo puisa lep sana ya wachin than puisa lep sana wai bo case no bo fight lai ka bo fight lai kaplai bong kha osme yo 50,000 klai chini borok komison ka caki mana ko ang rai nu mane kom chap ka ku jadi caki mana ko tong mane engke osmeo rungna sine ku go brok caki ro mandia ta mandia engke opun simna ang jong opsom hai mani ku ta opsom bakha song mani ang salsa pai be nai borok be kok sane bom khai tong tam tong osmeo to bo kuste o jong cases like abo limelight to phai ka borok sikan nu kha gai tabuk otam kisah para kisah sama pajing lama sama tong tab ro kisah sorok lama ungka tongan di ro gaya hal jaga tam jaka engke kokro salai maka je patar go maka tam maka himpan tabu bono bisingo ekdom bigramung ni mari nujak tong bono bisingo no tam go oro tuini sep kurui sakhang ko ni sep kurui lama ungkan tam kori engke obro tabo sorkar nokung simi kami bono mokol kayoi oro sep sap tam tabo sep ro ya ko jane nangro jago engke ini phaya ko probe ang kok salai akoi bong bisingo borok na kathawai bongno
cerai rokno jang sungnai bodolno tam ya permanoi bisi ketalo 220 tini 2 tarik o salo joto di rok bah mane ei khata kolon ko bakle baka tong maka engkai an baka obono jakata hangsa obotune chini borokni hamkai ni bakai ang samung tangai thangnai ai chugya rok tamoro ai bising thangai tam su tam engkai obono tini tem orok right more than 30 years final mucung mane final tini kaya sopa ya koi brok bai aisa ai tam sanai wa oje khaw je tam tong thong ma kha o tong thong ma kha belai katha tong thong ma o tong kok thai bai phugoi maya oroni oka chakra sungai bodol belai sang tam